Mai tētahi āhua! E te iwi, ko te kaupapa kōrero i te rangi nei, ko tētahi tino kaupapa mō tātou te Māori. Āe rawa atu, he aha te kaupapa nei? Ko ngā whakataetae manu kōrero ā-motu 2016. Ā, nā reira e tātou mā, hīkaka ana te ngākau, anei ngā whakamahuki. Ia tau ka tū ngā whakataetae manu kōrero ā-rohe, me te aha ko ngā toa whakaihu waka o ia wāhanga ka tū ki te mura o te ahi atu i ngā whakataetae ā-motu. E whā ngā wāhanga o te whakataetae manu kōrero, ko Pei Te Hurinui Jones, ko Rāwhiti Ihaka, ko Te Korimako me Tā Turi Kara. Katoa ngā wāhanga o ēnei wāhanga e tohu ana i ētahi o ngā tino manu kōrero i ō rātou wā. Me te aha e whakarite ana te whakataetae i ngā manu kōrero o ēnei rā ki tērā aku ngā rangatira. Neke atu i te 100 ngā rangatahi ka tū ki ngā whakataetae manu kōrero ā-motu ki te pakanga mō te taitara toa o te whakataetae nei. Te nuinga o ngā kaiwhakawā mō te kaupapa nei he toa whakaihuwaka o mua nō te whakataetae manu kōrero. Ko Tāmati Waaka tērā, ko Kīngi Kiriona tērā, ā, haere ake. Hei te 20 ki te 22 o Mahuru tū ai te whakataetae nei ki roto o Te Tai Tokerau atu i Whangarei. Nā reira, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ooh, te mutunga kē mai o te pai, heoi, Nathaniel. He aha ngā tatauranga o tēnei kaupapa? Ko aku tatauranga, ko taku tatauranga i te rangi nei, ā, he rima o roto i te rima. He aha ai? Nā te mea, koinei tētahi kaupapa e kaha puawai ana i ngā rangatira Āe rawa atu. Tēnā koe Nathaniel. Hoki mai anō a tērā wiki ki tēnei wāhanga o Hara Mai Tētahi Āhua!